Раҫҫейри Перекет банкӗ 173 ҫул тултарчӗ. 1841 ҫулта чӳк уйӑхӗн 12-мӗшӗнче пӗрремӗш Николай патша перекет кассисем уҫасси пирки указ кӑларнӑ. Ҫак кунтан пуҫланнӑ та ӗнтӗ Перекет банкӗн историйӗ. Менелнике Чӑваш Енре те тивӗҫлӗ шайра ирттерчӗҫ. Паллӑ пулӑма халалласа Шупашкарта пресс-конференци иртрӗ. Унта республикӑри массӑллӑ информаци хатӗрӗсен ертӳҫисем хутшӑнчӗҫ. Чи малтанах уява пухӑннисем банк ҫуралнӑ кунне халалласа ӳкернӗ фильма пӑхрӗҫ. Ун хыҫҫӑн Раҫҫей Перекет банкӗн Атӑл Вятка банкӗн Чӑваш Енри управляющийӗ Юрий Бычковский Раҫҫейри чи пысӑк финанс учрежденийӗ мӗнпе сывланине тата юлашки вӑхӑтра мӗнле пысӑк ӗҫсем туса ирттернине каласа пачӗ. Республикӑри тӗрлӗ инвестици проекчӗсене пӗчӗк тата вӑтам бизнеса аталанма пулӑшас ӗҫре те банк тӳпи пысӑк.